Sain Disgrifiad Artist Mundi 11. Katie Elledge ydw I, cynhyrchydd ymgysylltu ar gyfer Artist Mundi 11. Dyma ddisgrifiad sain o'r gwaith celf sy'n cael sylw yn arddangosfa Antonio Paucar, sy'n cael ei cyflwyno yn oriel Mostyn rhwng mis Hydref 2025 a mis Chwefror 2026. Artist a anwyd ymhryw yw Antonio Paucar, ac mae ei waith yn dod â chyrff tirwydd y cof a dyfodau ynghyd. Mae'n ddyn bach o gorfforaeth yn gref ac yn agos at ei le. Mae ôl meddwl mawr ar ei wyneb. Mae ganddo wallt hir tywyll a thonog sy'n syrthio i lawr ei gefn. Mae ei waith yn seiliedig ar gosmoleg yr Andes, lle deallir bod y ddaear yn fyw, yn ymatebol ac yn rhing gysylltiedig â llesiant pobl. Wrth i ni fynd i mewn i'r arddangos, rydym yn atriwm chwith tair oriel cysylltiedig. Mae amgylchedd yr oriel yn dawel ac yn eang. Mae'r goliadau yn yr oriel yn gyson ac yn ysgafn, heb wrthgyferbyniadau llym. Mae digon o bellter rhwng y darnau, gan roi lle i orffwys, myfyrio a chylchdroi. Mae deunyddiau fel glan alpaca, clai, pridd, rhaff, siarcol a fideo yn creu awyrgylch diriaethol a chadarn. Suspendino in la Cwenia 2014. Mae'r gwaith fideo hwn yn cael ei daflunio'n uniongyrchol ar y wal yng nghyfod tywyll yr oriel. Yn y fideo gwelir tirwedd werdd ar ochr bryn drwy ffyngoffion a changenau isaf 4 coeden Cwenia. Coeden dal a rhisgl arian, gyda rhiciau tywyll gyda changenau main, sydd i'w gweld yn ucheldiroedd yr Andes. Mae'r tir yn y pellter wedi ei guddio gan niwl ysgafn, ond mae'r olygfa'n llachar. Mae boncyffion yr coeden ychydig yn gam, nid yn syth. Mae'r rhisgl yn arw ac wedi cracio, yn welw mewn mannau ac yn dywyllach mewn mannau eraill. Mae canghannau'n ymestyn tuag allan i gyfeiriadau afreolaidd. Rhai'n denau ac yn fregus ei golwg, eraill yn fwy trwchus a chadarn, gan grwysi dros ei gilydd fel edau wedi ei gwehyddu'n llac. Mae cwcwn gwyn maint corff yn hongian yng nghanol yr olygfa. Y tu mewn i'r cwcwn mae Antonio yn hongian ben i weired ac yn tynnu ar y edafedd i'w ddatod yn bwyllog. Mae'n gwneud hyn yn araf ac yn gwiro o'r chwith i'r dde wrth i hyn ddigwydd. Mae'r coed y glaswellt a'r niwl yn symud yn ysgafn hefyd. Wrth i'r cwcwn barhau i gael ei ddatod, mae gwallt Antonio, ei wyneb ac wedyn ei gorff yn cael ei datgelu. Mae'r edafedd gwyn mewn bentwr ar y glaswellt isod. Unwaith y bydd Antonio yn rhydd o'r cwcwn, mae'n rhyddhau ei draed ac yn dringo'r coeden, mae'r perfformiad wedyn yn gorffen. IAPA 2021. Cerflun tecstiliau mawr ar y wal yw IAPA, wedi ei wneud o lan alpaca 3 lliw, de, brown a gwyn. Mae'r cerflun tua 4 metr o uchder, tua'r 1 faint a bws 1 llawr. Ar y brig ceir 2 ffurf ar wahân fel cymelau, y cyntaf yn dde brown yn y canol a'r trydydd yn wyn. O bob cwmwl mae 8 edefyn o lan alpaca troellog yn cael eu tynnu gyda tensiwn i 1 pwynt yng nghanol y wal. Mae'r 24 edefyn wedi ei gweu gyda'i gilydd gan ddwylo Antonio i un darn patrymog, de, brown a gwyn o lan alpaca, tua 10 cm mewn diametr. Mae'n defnyddio clymau a dulliau traddodiadol yr Andes i greu siapiau diamwnt ailadroddus.
Mae'r darn hwn yn hongian ychydig oddi wrth y wal tua lled llaw. Yn llai na metr o'r llawr tua uchder y frest, mae hyd y patrymog sengl gwlan alpaca yn gwahanu'n ôl i 24 edefyn unigol o lan alpaca. Mae'r edain ymestyn allan o'r wal ac yn cael eu pinion dyn i'r llawr mewn siap hanner cylch. Ar y llawr mae pob edefyn o lan alpaca lliw yn barhau i ledaenu'n organic mewn cromluniau a throadau cyn gorffen ar ffurf pel. Wedi ei enwi ar ôl 2 mellt a thrannau yr Andes, mae gan i apa ymdeimlad o egni mewn daliant. Ei fod yn gorfforol llonydd, mae'n awgrymu dirgryniad o rythm gan adleisio symudiadau dyfodol o stormydd pell. Piryweta yn La Tierra de Llandudno, 2025. Mae hwn yn perfformiad safle benodol ac yn ddarn o waith wedi ei leoli. Wrth i chi ddod i mewn ar ochr chwith y fynedfa, mae 2 deil sen betriol o glai lleol wedi ei sychu ac wedi cracio ar y llawr. O flaen hynny ar y wal yr oriel, mae 2 bar o olion traed ochr wrth ochr gyda bysedd a traed yn pwyntio tuag allan ar uchder yr ysgwyddau. Cafodd yr olion traed brown prydlyn hyn ei greu pan orchuddiodd Paucar ei draed yn y clai lleol a sefyll ar ei ddwylo yn erbyn y wal. Wrth i'r corff droi, symudodd y pwysau drwy'r breichiau a'r ysgwyddau gyda'r traed yn pwyso am ychydig ar yr wyneb. I'r dde o'r darn hwn mae fideo o Antonio yn teithio ar hyd y melon y clogwyni ar y gogarth yn Llandudno. Mae'r ffilm wedyn yn torri i'w ddangos yn cerdded i mewn i'r oriel, yn camu'n gadarn ar y betrialau clai ffres ar y llawr, yn symud ei gorff i fyny i sefyll ar ei ddwylo, yn plannu ei draed ar y wal, yn gwneud ei ffordd i lawr yn bwyllog ac yna'n cerdded i ffwrdd allan o'r ffram. Mae gweadau cynnil i'r clai ar y wal, mannau cywasgedig, steiniau a chefnennau ysgafn, sy'n awgrymu pwysau traed yn erbyn y wal. Mae disgyrchiant wedi effeithio ar y deunydd. Mewn mannau mae marciau am i lawr i'w gweld lle mae'r clai wedi symud yn araf ar ôl cael ei osod. Mae'r lliw yn amrywio ar draws y marciau gyda thonau tywyllach, cyfoethogach mewn mannau mwy dwys a thonau mwy gwalw lle mae'r clai wedi sychu'n fwy tenau. Mae'r wal cyfagos yn lan ac nid oes marc arni, gan bwysleisio pa mor glir ac ar wahân yw'r argraffiadau. Fuerzas en Frigua, 2008. Mae'r fideo hwn wedi ei recordio o safbwynt aderyn. Ar lawr llwyd mae Paucar yn gorwedd ar ei stumog yng nghanol yr ffram. Mae ei freichiau a'i draed yn ymestyn tuag allan, gan ddal siarcol rhwng bysedd ei draed ac yn ei ddwylo. Mae ei ddwylo wedi ymlacio yn hytrach nag ar ffurf dwrn. Wrth iddo ddechrau cylchdrwy'n araf, mae siarcol yn trosglwyddo o'i ddwylo i'r arwyneb cyfagos. I ddechrau mae'r marciau'n wan ac yn fylchog. Dros amser wrth i'r un llwybr gael ei amlinellu dro ar ôl tro, mae'r siarcol yn tywyllu ac yn tewychu. Mae amlinell cylchol yn ffurfio'n raddol, mae'r cylch yn anwastad. Mae rhai adrannau'n ehangach lle mae'r cyswllt wedi bod yn fwy gadarn. Mae eraill yn ysgafnach lle mae'r cyfforthiad wedi bod yn ysgafnach neu'n fwy sydyn. Mae cyflymder y cylchdrwy yn gyson drwy gydol y broses. Nid oes newidiadau disymwth. Mae'r corff a'r lluniad yn ddatblygu gyda'i gilydd, gyda'r cylch yn dod i'r amlwg fel cofnod o gyrhaeddiad, ailadrodd a hyd. Mae heanau i'r cylch ac mae'n cynnwys marciau sy'n gorgyffwrdd. Mewn rhai mannau mae llinellau cydgyfeirio ac yn tewychu. Mewn achosion eraill mae cyffurfiadau'n unigol yn gwahanu ac yn aros yn weladwy.
Mae ymyl y cylch yn crynu ychydig wedi'i siapio gan amrywiad dynol yn hytrach na manwl gywirdeb mecanyddol. Mae tu mewn y cylch yn cymharol wag gan dynnu sylw at y ffin ei hun. Mae amser yn cael ei ddal o fewn y gwaith amlinellu gan bwysleisio broses dros ganlyniad.